Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng nalangadi sidi saja pajappangeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de to wallupai sining sessurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamare e Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Pana purana subscribe Lisa Ridwan Channel, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Mamare e Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessurekku ya pura maddonatur ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamare pabbereta sessureng malleppi-leppi nalaki dalle ta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Jadi untuk sining sessurekku, ya tona mantaji anu sessurekku lo toki pemmalingi, wedding tontu sessureng, mamare napabbarakka toki sessureng. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jangan lupa calling nomor rekening sessureng ya, lai maddonatur atau lo mappemmali sessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening di 48810101365653 7. Jadi untuk sining sessurekku ya pura pemmaling atau tentunna pura to mabbere donat, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Namuni cari sessureng, yang penting ikhlas muki mabbere sessureng, mamare mabbarakka na barakka ki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi untuk sining sessurekku engka sessureng lo alake, iyanaritu baca-baca passappo untuk dare, biasanna idi paddare e atau bahasa Indonesia sessureng makkeda kebung. Jadi mamarei napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de nanre pakkaja dare ta sessureng, pole kuanu masalah atau ello-ello sessureng. Tata carana sessureng, iyanaritu nakkulo'ni mappammula sessureng, iparessa nappasetta tega maraja sessureng, iyaro appammulangeng abioga atau sessureng. Keduana, makkuro lokkani kuro yang ngolo ya, aja naiteppa wajo-wajo sessureng pura makkuro. Pura sebelum tabaca sessureng, tabaca olo surah Al-Ikhlas atau Qul Huwallahu dan yang ketiga kali harus sessureng. Dan yang kedua, Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq dua kali, dan surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas satu kali. Nappa tabaca sessureng, tettonni kuro tujunna dare ta, tujunna sumpanna, nappa tabaca makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Sipa arajanna pallae, wala passappo dare atau kebung, alepu tettong sappo passulapa pole pakkaja, lameng massulekka goncingi, ha, tutui pakkitanna pakkajae rupa tau na olokoloe, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro kapang sessureng diwalaki, mamare mabbarakka nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuni cedde sessureng, saba yakko sessureng pole kutomi teppe, tanako massimata jaro teppe ta sessureng, tettakki najajingi sessureng, nasaba pole kutomi tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nengka najajingi tale baca-baca sessureng. Jadi iyanaro kapang sessureng diwalaki, mamare mabbarakka mua pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata yang tidak berkenan di hati. Saya admin minta maaf sebesar-besarnya, ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.